Poj ntxoog tos kev ntaus nais khu. Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg thiab nej tsoom saib tsoom mloog sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab los npaj tau lub sij hawm caij nyoog es ho rov tau los ntsib nej sawv daws nyob rau saum tshooj huab cua no dua. Los kuv kuj vam thiab cia siab ntsuj ntsoov hais tias nej cov ua niam ua txiv cov phooj cov ywg tsis hais tus nyob deb nyob ze nyob rau lub teb chaws twg li, nej txhua txhua leej txhua tus cov uas tseem tau qee zias lub caij lub nyoog es ho tig rov qab los koom los mloog nrog rau kuv, los kuv kuj ho tsuas thov kom sawv daws ho tau txais txoj kev lom zem los yog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Xws li nyob rau hnub no kuv kuj yog los npaj tau ib zaj kev tshwm sim hais txog rau poj ntxoog ntaus nais khu, yuav muaj coj los piav los yog tham rau peb mloog tsim kev lom zem nyob rau saum kuv tshooj huab cua no thiab. Mas nyob li txoj no kuj yog ib tug tij laug los yog tus npawg nyob rau sab Xeev Khuam, nws tau hu xov tooj muab zaj no piav rau kuv. Es yog li no ho coj caw yaum nej cov ua niam ua txiv cov phooj cov ywg ho rub lub siab ntev koom nrog rau kuv. Cia kuv muab zaj no tham sawv cev tas li kuv yog tus npawg nws tau muab tuaj no, kom peb mloog nyob rau zaj dab neeg peb thiaj yog nkag siab na. Mas tas li tus npawg nws tau muab piav tuaj nws kuj hais tias nyob li txoj no mas kuj yog tshwm sim raug kiag rau kuv tus txiv ntxawm wb ntag. Lub xyoo uas poj ntxoog los mus ntaus kuv txiv ntxawm ntawd mas yog xyoo 1997 nce hlo rau 98. Kuv tus txiv ntxawm ntawm no muaj lub npe hu ua Txhim los yog peb hu ua nais khu Txhim, yog kiag kuv txiv tus kwv na. Lub sij hawm caij nyoog ntawd mas peb nyob rau tob tob siab, nyob rau hauv peb lub zej zog ces txawm muaj hoob kawm ntawv txog rau hoob pos peb xwb. Tab sis kuv txiv ntxawm Txhim no mas nws kuj tsis yog ib tug nais khu yuav los mus qhia ntaub qhia ntawv nyob rau hauv peb lub zos, nws txawm tau mus qhia ntawv nyob rau ib lub nyuag zos loj deb tom ntej zog. Ces tuaj mus ko taw ntawm peb lub zos rau tom lub tsev kawm ntawv loj ntawd mas yeej yog tuaj li ntawm ib tav su ntau, los yog tuaj ib hnub ke kiag los kuj yog na. Ces yuav los hais txog rau kuv txiv ntxawm Txhim no nws lub neej, mas nws yeej yuav tau kuv niam ntxawm nkawd twb yeej muaj yog ob tug me nyuam, ib tug tub ho ib tug ntxhais. Tab sis kuv txiv ntxawm Txhim no nws yog hom neeg nyiam nyiam ua hluas, nyiam nyiam tham hluas nkauj, nyiam nyiam ua taw na. Ces thaum kuv tseem kawm ntawv nyob rau hoob pos ob pos peb nyob rau hauv peb lub zos mas kuv hnub nyoog ntshe heev kawg los li 11 mus rau 12 lub xyoos. Niag lawv cov laus lawv yeej tso yus kawm ntaub kawm ntawv lig lig thiab ces yus yeej loj loj lawm yus mam li kawm ntawv hoob pos ib. Ces kuv twb yeej muaj hnub nyoog yog 11 12 lub xyoos kuv tseem kawm ntawv hoob pos ob pos peb xwb. Ces kuv txiv ntxawm pheej tuaj mus qhia ntaub qhia ntawv nyob rau lub zos loj ntawd lawm. Tab sis kuv niag txiv ntxawm no mas niag yeej ua ua hluas tham tham hluas nkauj ces pheej tsis tshua los vaj los tsev. Ces nws cov nyiaj uas nws tuaj mus qhia ntaub qhia ntawv los yog nws tuaj mus rau tom tsev kawm ntawv es nws khwv tau, ces nws yeej muab siv nws tag. Ces nws yeej tuaj txog li ntawm tsheej lub niag hli los yog tsheej ib ob thiv nws yeej tsis los vaj los tsev. Thaum twg los txog, kuv niam ntxawm no ib nyuag nug ib nyuag hais xwb, ces pheej sib cav sib ceg, pheej yuav npav muab kuv niam ntxawm no ntaus, pheej yuav muab xa mus rau neej tsa xwb no na. Ces thaum ntawd ces kuv niam ntxawm thiab kuv txiv ntxawm Txhim ntawm no nkawd lub neej tseem muaj muaj teeb meem kawg nkaus. Kuv txiv ntxawm no mas lam yog lub npe tau ib tug nais khu los yog xib hwb qhia ntawv xwb, tab sis nyiam ua hluas tshaj plaws lauj. Ces nws pheej ua hluas li no ces nws thiaj tsis los vaj los tsev, ces los txog thaum twg poj niam ib nyuag hais ib nyuag nthe, ces tub tub qaug nws ces pheej sib cav sib ceg na. Ces kuv niam kuv txiv nrog rau peb hlob nrog rau kuv pog kuv yawg lawv mas lawv yeej cem cem kuv txiv ntxawm no kawg nkaus, kom nws twb tau laj tau kam tau ua nais khu lawm kom nws txim txiaj, txhob ua ua hluas, es thaum twg ho khoom no los ho los pab poj niam me nyuam ua noj ua haus lub neej thiaj caum cuag luag. Ces lawv yeej mus kho kho kuv niam ntxawm thiab kuv txiv ntxawm no nkawd lub neej los lawm ntau zaus los kuv txiv ntxawm no yeej tsis zeem txog rau txoj niag kev yos hluas nkauj tham hluas nkauj. Ces lub xyoo uas kuv kawm ntawv tag nrho hoob pos peb nyob rau hauv peb lub zos, ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv niam ntxawm no lawv txawm yuav muab kuv xa tuaj mus nrog kuv txiv ntxawm nyob rau tom tsev kawm ntawv loj. Mas thaum ntawd no mas lawv txawm rau tau ib lub niag tswv yim hais rau kuv, kuv lub npe thaum ntawd mas hu ua Npliam no. Lawv txawm hais rau kuv hais tias me tub Npliam, Koj txiv ntxawm Txhim no mas yog ib tug neeg, xyov yog nws mus siv nws nyiaj li cas yeej khaws tsis tau nyiaj li. Ces peb muab koj xa mus nrog koj txiv ntxawm no nyob kawm ntawv rau puag tom tsev kawm ntawv loj tod, es koj ho mus soj mus xyuas thiab seb koj txiv ntxawm no siv nyiaj yog siv li cas. Es koj los qhia rau peb, peb ho nrog nthe thiab seb tsam ib ntsis ces koj niam ntxawm thiab koj txiv ntxawm no lub neej yuav tsis kawg. Mas thaum kuv muaj hnub nyoog yog 12 13 lub xyoo ntawd mas kuv yeej tsis tau txawj tham hluas nkauj pes tsawg na. Yus yeej keev caum cov hlob lawv mus yos hluas nkauj lwm puav lawm tab sis yus yeej tsis tau txawj tham hluas nkauj, tsis tau txawj thab hluas nkauj. Ces los txog rau lub niag xyoo tshiab ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm muab kuv xa tuaj mus nrog kuv txiv ntxawm Txhim no nyob rau puag tom tsev kawm ntawv. Mas lub zos uas kuv txiv ntxawm Txhim wb tuaj nyob es kuv txiv ntxawm tuaj mus ua xib hwb qhia ntawv ntawd mas lawv txawm tuaj mus phov tau ib co niag tsev me me rau cov nais khu los yog cov xib hwb qhia ntawv lawv tuaj mus nyob na. Ces ntawm qhov uas kuv txiv ntxawm wb tuaj mus nyob ntawd mas txawm muaj peb plaub lub nyuag tsev uas yog cov nais khu qhia ntawv tuaj mus nyob. Ces ib lub ntawd mas txawm yog ib khub niam txiv uas nkawd ob leeg yeej yog nais khu tag nrho, tus niam los ua khu, tus txiv los ua khu, tab sis nkawd mas yog ib khub niam txiv nplog lawm. Ces ib lub tom ntej zog mas ho yog ib tug nais khu uas yog pov thawj los rau kuv txiv ntxawm Txhim wb lub wb tuaj nyob, ces ho muaj ib lub mas yog ib tug poj niam, thiab ho muaj ib co me nyuam ntxhais hluas nkauj tuaj mus nrog tus poj niam ntawd nyob. Ces muab hais tias lub zos uas kuv txiv ntxawm Txhim no tuaj mus qhia ntaub qhia ntawv ntawd ces lawv cov ua khu mas txawm muaj txog li ntawm tsib rau leej na. Ces thaum kuv tuaj mus nrog kuv txiv ntxawm no nyob kawm ntaub kawm ntawv tau thawj thawj lub xyoo ntawd ces kuv thiaj li paub txog hais tias qhov kuv niam ntxawm thiab kuv txiv ntxawm nkawd sib sib cav sib ceg es muaj muaj lus tas zoj tas zog ntawd los vim yog kuv txiv ntxawm Txhim no nws ua ua hluas ua ua taw. Ces nyob rau qee lub as thiv yus twb xav xav los tsev nco nco vaj nco tsev, xav xav los pab cov laus ua noj ua haus, los kuv txiv ntxawm Txhim hais tias, Ub, tub nplias lauj, nim no txhob mus tsev, nim no laj laj mus ces wb nyob es kuv coj koj mus yos hluas nkauj. Ces kuv mam li paub hais tias kuv txiv ntxawm no yos hluas nkauj heev. Ces thaum ntawd no mas txawm nyob rau lub zos uas kuv txiv ntxawm wb tuaj mus qhia ntaub qhia ntawv ntawd mus rau lub zos pem toj zog mas lawv txawm muab hu ua lub niag zos Hav Lag no na. Ces lub zos pem no mas txawm muaj ob tug hluas nkauj uas kuv txiv ntxawm Txhim no keev keev mus tham thiab tau tau hauj lwm kawg nkaus. Ib tug ntawd mas lub npe hu ua Maiv Nplias, nws yog poj nrauj, ib tug mas yog poj ntsuam. Tus poj ntsuam ntawm no mas nws yeej tham kuv txiv ntxawm Txhim no thiab, tab sis mas tsis tshua tau hauj lwm pes tsawg. Ho tus Maiv Nplias uas yog tus poj nrauj no mas tau tau hauj lwm kawg nkaus na. Ces kuv txiv ntxawm no nws pheej coj kuv mus yos hluas nkauj nrog kuv txiv ntxawm no mus tham tus Maiv Nplias ntawm no. Tab sis niag kuv twb tsis tau txawj tham hluas nkauj pes tsawg ces kuv mus txog ces kuv txaj txaj muag ces kuv txiv ntxawm no pheej hais rau kuv hais tias, Nplias, koj nyob tos kuv es kuv mus nrog hluas nkauj tham ib ob los, kuv los wb mam li mus tsev. Ces kuv txiv ntxawm mus rau tom tus hluas nkauj uas yog Maiv Nplias ntawd lawm ces kuv txiv ntxawm mus nrog Maiv Nplias pw lawm tsheej ob peb xuab moos lauj. Lawv yog twb mus ua tag ib ob thaj neeb, ces kuv txiv ntxawm no mam li rov los ces kuv txiv ntxawm pheej coj kuv mus nyob rau tom lawv tej nyuag qab txhab, pheej coj mus nyob rau tom tej nyuag qab ntsa vaj tos kuv txiv ntxawm Txhim xwb. Ces kuv los kuj tseem yau thiab yus kuj ho tsis tau txawj tham hluas nkauj. Ces kuv pheej nrog kuv txiv ntxawm mus li no ob zaug peb zaug ces yus pheej mus tiv no pheej mus nplawm yoov nyob tos xwb ces kuv txawm tsis kam nrog kuv txiv ntxawm no mus lawm. Vim rau qhov hais tias lawv cov laus mas lawv tham hluas nkauj ces lawv mus nrog hluas nkauj pw lawm. Ho yus ces yus mus ntaus yoov mus tiv no xwb ces yus xum pw yus ib leeg lauj, tsis tau luag los kav liam, yus twb tuaj mus nyob tau ntev, twb muaj uas cov nais khu ntawd ob peb leeg thiab ces yus lam pw yus no na. Ces kuv txiv ntxawm Txhim no pheej mus yos hluas nkauj tas zoj tas zog li ntawd ces kuv twb yeej tuaj mus nrog kuv txiv ntxawm no nyob tau ib lub xyoos kiag, ces twb los mus rau lub xyoo thib ob ntawd lawm no. Lub xyoo thib ob ntawd mas lub caij ntawd mas twb yog lub caij ib hlis ntuj tawm rau ob hlis ntuj, es sawv daws twb rov qab tuaj mus kawm ntawv nyob rau phaj xyeem thib ob ntawd lawm. Ces yog li no kuv txiv ntxawm Txhim no nws pheej tso tsis tau nws ob tug hluas nkauj nyob rau pem lub zos Hav Lag pem tseg, Ces nws pheej niaj hnub niaj hmo tuaj mus zov tuaj mus nrog ob tug hluas nkauj ntawd pw ua nkauj ua nraug. Ces txoj kev uas tuaj ntawm qhov kuv txiv ntxawm wb tuaj mus nyob kawm ntaub kawm ntawv ntawd tuaj mus rau pem lub zos Hav Laj mas yeej deb lawm thiab thaj tsam li ntawm tsib rau lav kev na. Tab sis lub niag caij ib ob hlis ntuj ntawd ces yeej yog caij ntuj qhua lawm, txoj kev ntawd mas yuav kom fab fab yeej tsis fab, yeej yog cov niag zej zog nyob sib dhau mus los. Ces lub zos uas kuv txiv ntxawm wb tuaj mus nyob kawm ntaub kawm ntawv ntawd mas txawm yog ib lub zos lawv lawv kwj ha los yog raws raws kwj ha. Ces txawm ua li niag kwj ha ntawd rau puag pem ces mam li mus rau puag pem lub zos Hav Laj puag pem lawm. Ces ncua kev uas kuv txiv ntxawm mus tham tham Maiv Nplias thiab tham tham tus poj ntsuam ntawd mas ncua kev ntawm no mas yeej tsis muaj hav toj ntxas, tab sis lawv yeej puas keev pom poj ntxoog. Ces nyob rau ncua kev ntawd no mas txawm muaj ob lub nyuag qhov sau, ib lub ntawd mas yeej yog qhov ntuj los yog peb hu tias qhov sau qhov zeb na, ho ib lub mas zoo li qhov npoos xwb. Ces sawv daws yeej tso nyuj tso twm nyob rau nruab zej nruab zog, ces lub caij ntuj qhua ib ob hlis ntuj ntawd ces ntuj teb qhuav nkig nkuav ho yeej do do kawg nkaus. Ces txawm nyob los mus muaj ib hmo, hmo ntawd mas yog hmo vas xuv tag nrho nce hlo rau hmo hnub vas xaum ntawd. Ces hmo ntawd ces kuv txiv ntxawm tseem tsis coj wb rov qab los mus rau tom zej tom zos, ces kuv txiv ntxawm txawm hais tias kuv txiv ntxawm yuav mus tham hluas nkauj rau puag pem zos Hav Laj, yuav mus nrog Maiv Nplias nyob pw ib hmos tej ntawd mam li los, nco nco Maiv Nplias tas zog lawm. Ces hmo ntawd ces kuv txiv ntxawm txawm tuaj mus lawm na. Ces cov teeb meem ntawm no mas yeej yog kuv txiv ntxawm los muab piav es yus mam li paub xwb. Ces kuv txiv ntxawm hais tias nyob rau hmo ntawd ces kuv txiv ntxawm twb yeej tuaj mus tham Maiv Nplias, mas ntshe kav thaj tsam li ntawm xiab uas yog 18 19 los mus rau 20 ntawd lawm os. Vim rau qhov hais tias twb yeej yog li ntawm 9 moos rau 10 moos ntawd mas mam li qaim hli. Ces kuv txiv ntxawm txawm tuaj mus nrog Maiv Nplias no pw pw, twb yeej yog yav li 12 moos rau 1 moos ntawd ces nim no nws mam li sawv rov qab los mus nrog kuv nyob rau puag nram tsev kawm ntawv no. Ces kuv txiv ntxawm hais tias thaum kuv txiv ntxawm los mus txog rau nrab ke ntawm ob lub qhov sau ntawd mas niag do do nyuj twm yeej noj zaub do dus na. Ces kuv txiv ntxawm txawm cia li mob plab ceev ceev lauj, xav mus tawm rooj xav mus plob sab ces o, niag qaim hli nrig thiab txoj niag kev mas kaj lug dawb paug xwb. Ces txiv ntxawm txhim no saib zoj pem los du lug ntawd rau puag tom lub niag zos Hav Laj puag tod lawm, ntsia ntawd los rau puag nram no los kwj ha tho tog los mus niag do do xwb. Saib kiag mus rau lub niag qhov sau qhov ntuj uas qhov zeb sab tod los ho yog qhov ntuj lawm. Ces lub niag sab tom no ces txawm yog lub niag qhov sau no na, ces sab tid no mas yeej fab fab ua cov niag hav paj iab hav nim no ncaim toj, hav nqeeb npog luas, ces sab tid ces txawm fab zog ntawd rau pem lawm. Ces hauv lub qhov sau hauv mas txawm muaj cov hav suav ntsim tsaus nyos nyob rau hauv, ces nws txawm xav hais tias, yus cia li yuav zaum ntawm tej nyuag ntug kev ntawm no plob sab los yuav yog txhob muaj neeg tuaj xwb. Yog muaj neeg tuaj ces ntshe yuav pom yus, yus twb yog ib tug nais khu, yus twb yog ib tug xib hwb qhia ntawv, lawv tuaj pom yus tso quav li no mas ntshe yuav txaj muag heev lauj. Ces txiv ntxawm txhim thiaj li txawm ceev nrooj mus rau nram lub nyuag qhov sau nrad, ces txawm cia li mus hle ris tsuag tsuag, nim no tso quav rau nram lub qhov sau nrad. Ces thaum nws tso quav tag nws rub ris nws sawv rov qab los mus ntawd no mas txawm zoo li muaj neeg txawb pob zeb rau nws no. Ces yeej tsis paub hais tias xyov yog txawb pem kev pem no tuaj los xyov yog txawb saum cov hav nqeeb uas phab nyuag fab zog saud tuaj. Ces txawm txawb muaj peb plaub lub nyuag pob zeb uas nrov ruag nrov ruag ze ze rau ntawm nws nrab qaum ntag. Ces nws tsis hais ua twj ywm thiab ho nws txawm cem ob peb nyuag lo hais tias, Ub, nyias taug nyias kab nyias taug nyias kev na, txhob nrhiav teeb meem, nyias mus nyias, kuv tsis tau thab nej os. Ces nws hais tag nrho li ntawd xwb ces nws ib leeg thiab qhov ntawd los rau puag nram qhov uas kuv pw puag nram tsev kawm ntawv no los yeej tseem deb thiab. Ces txiv ntxawm txhim no txawm cia li ceev nrooj qhov ntawd los mus ces niag yeej qaim hli nrig no. Ces hmo xub xub ntawd ces nws mus pom cov teeb meem los yog nws mus pom uas poj ntxoog txawb pob zeb rau nws ces txawb li ntawd xwb. Ces nws twb yeej los nrog kuv pw ib hmos. Ces twb tawm los mus rau hnub vas xaum nyob ib hnub na, Ces hmo ntawd yuav tawm rov qab mus rau hnub vas thiv tawm. Ces kuv txiv ntxawm los kuj tso tsis tau tus Maiv Nplias uas yog tus poj nrauj ntawm no txoj kev hlub thiab lauj. Nco nco Maiv Nplias ces kuv txiv ntxawm txawm los mus yaum kuv. Tab sis nws kuj ho tsis qhia kuv hais tias nim no yog nws twb mus es twb muaj leej twg txawb pob zeb rau nws lawm, nws txawm hais rau kuv hais tias, Ob, Tub Nplias, zoo li hmo no kuv tsis tshua tau luag mus yos hluas nkauj lawm thiab, koj ua kuv luag tso, wb rov qab mus tham ob niag hluas nkauj puag pem Hav Lag pem soj. Kuv txawm hais rau kuv txiv ntxawm hais tias, Ob, txiv txhim lauj, nim no mus los koj muab kuv tso rau nraum zoov, koj muab kuv tso tid no xwb ces koj mus koj tso, kav liam kuv lam pw no. Ces nws twb los yaum kuv muaj ob lwm peb lwm ces kuv txawm nim no tsis kam nrog kuv txiv ntxawm mus, yeej paub hais tias mus txog rau pem hluas nkauj los lawv mus nrog hluas nkauj pw los ho yuav mus tid no xwb ces tsis mus lauj. Ces hmo ntawd ces kuv txiv ntxawm no txawm mus na. Ces nyob rau hnub uas vas xaum vas thiv ntawd mas cov nais khu uas lawv tsis mus tsev ces txawm yog tus nais khu Puab Thawj thiab khub niam txiv Nplog. Ho tus poj niam uas nrog rau cov me nyuam ntxhais ntawd mas tus no ho mus tsev lawm. Ces muab hais ces tseem tshuav muaj peb plaub leeg tsib leeg uas nyob rau ntawm cov me nyuam tsev ntawd. Ces hmo ntawd ces kuv txiv ntxawm Txhim no txawm rov qab mus yos hluas nkauj, rov qab mus tham hluas nkauj dua. Ces nws twb hais tias thaum nws tuaj mus txog rau ntawm lub qhov sau es nws tau tso quav ntawd mas twb rov qab txawb pob zeb rau nws lawm. Ces nws kuj txawm rov qab cem ob peb nyuag lo hais tias, Ub, kuv twb tsis tau ua yeeb ncuab nrog rau leej twg, es nyias muaj nyias kab nyias kev, nyias taug nyias na, nyias nrhiav nyias noj, nyias mus nyias, txhob sib thab. Ces nws yeej do do ces nws txawm cia li rov qab mus nrog uas tus hluas nkauj uas Maiv Nplias no pw. Ces nws txawm tsis tshua tau luag ces nws txawm hais tias, Ob, kuv pw pw ntshe hli tawm tuaj ces kuv yuav rov qab mus tsev lauj. Ces nws txawm mus pw ntshe yog yav li 11 moos ze ze rau 12 moos ntawd no na. Thaum ntawd mas neeg yeej pw ntsiag tag lawm. Ces kuv txiv ntxawm mam li rov qab los puag pem lub zos Hav Lag pem rov qab los. Ces nws hais tias nws los mus txog ntua rau ntawm lub qhov sau uas ob lub qhov sau nyob rau sab qab ke ntawd xwb ces txawm pom sawv tug dub nciab mas yeej yog ib tug txiv neej ntag. Ces nws los ze rau ntawd xwb ces tus txiv neej ntawd txawm cia li ua ib yam li tej laus hais tias poj ntxoog txawj yees siv, pom laim zoj rau pem laim zoj rau nrad xwb ces nrov nphoov nrov nphoov rau nws tej plhu tej nruab qaum tej caj npab tes taw ntawd ces yeej npaum nkaus li txiv neej yawg ncaws no na. Ces nws saib zoj ces tsis yog tib neeg lawm lauj, ntshe yog dab yog poj ntxoog. Ces txawm muab kuv txiv ntxawm Txhim no ntaus ces nws thiaj li khiav ntawm lub qhov sau ntawd los mus ces tus uas nim no poj ntxoog ntawm no yeej caum kuv txiv ntxawm los mus. Ces caum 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 los mus ces kuv txiv ntxawm hais tias cov aub nruab zej nruab zog uas nyob rau pem hauv zos ntawd mas kuv txiv ntxawm no los mus yeej tsis hnov ib lub suab aub tom li, yeej paub hais tias tus ntawd yeej tsis yog tib neeg lawm, yeej yog dab xwb ntag. Ces kuv txiv ntxawm twb los mus ncaws muaj ob tug aub peb tug aub uas pw rau cov kwv tij Hmoob Yaj thiab cov kwv tij Hmoob Muas, nrog rau ob yim yog Hmoob Thoj, ib yim yog Hmoob Vaj. Es lawv cov tsev nyob raws ntug kev ntawd es cov aub pw rau ntawm lawv tej qab tsev, nws twb los mus ncaws tag twb los mus qw kom sawv daws sawv los pab nws. Los cuag li yeej tsis muaj dab tsi uas yuav hnov nws qw hnov nws hu li na. Ces tus ntawd cia li nrog kuv txiv ntxawm Txhim no sib ntaus sib caum sib caum ces o, kuv txiv ntxawm Txhim no yeej sab kawg nkaus. Tab sis nyob rau hmo ntawd uas kuv pw lub caij nyoog uas kuv txiv ntxawm Txhim no raug poj ntxoog muab ntaus es kuv txiv ntxawm Txhim khiav los mus txog rau ntawm cov me nyuam tsev uas peb mus nyob uas kuv txiv ntxawm Txhim ua xib hwb qhia ntawv ntawd mas kuv txiv ntxawm Txhim dhia nrad los ces kuv xav hais tias yog kuv txiv ntxawm Txhim vwm los yog ua cas no, kuv yog tus xub xub hnov ntag na. Ces kuv pw ib leeg ces ua cas kuv txawm hnov qw ib zaj ib zaj ho. Thaum nws los txog rau nraum zoov mas peb cov tsev ntawd mas nws tsis yog cov tsev zoo zoo, yeej yog cov tsev xov ntsa thiab tiam sis xov phem phem. Tsis tag li ntawd los kuv txiv ntxawm peb nrog rau cov nais khu uas peb tuaj mus nyob ntawd mas peb yeej mus txiav tau ib leeg ib lus taws. Cov taws uas peb coj los mus rauv coj los mus siv ntawd mas Peb tsis yog yuav coj los mus ua tsev nyob rau tom tej nram tej li yus tej tsev taws uas nyob rau tom yus zej yus zos. Txawm coj los mus tus rau ntawm lub qab tsev uas me me uas kuv txiv ntxawm Txhim wb tuaj mus pw nyob qhia ntawd ntawd xwb. Ces ua cas thaum kuv hnov kuv txiv ntxawm Txhim no qw ib zaj ib zaj ho hnov phij phij phooj phooj ntawd mas yog tus poj ntxoog ntawd twb los mus txog rau nraum zoov es nkawd ob tug sib ntaus es kuv txiv ntxawm Txhim twb los mus zuag cov taws uas nyob rau ntawm mom kaum tsev ntawd sib ntaus lawm na. Ces kuv txawm xav hais tias yog ua li cas rau kuv txiv ntxawm Txhim es kuv txiv ntxawm Txhim ho vwm los yog ua cas yuav mus qw ib zaj ho nrov ib ib ua ua nraud tuaj lauj. Ces kuv txiv ntxawm Txhim los muab cov taws ntev li ib tshim npab ntau ntawd los plawm tej ncej tsev ntawd mas nrov pij pij pooj poog mas hu, ua rau kuv ceeb kuv ntshai thiab ces kuv cia li tsis tau luag sawv mus qhib qhov rooj kom kuv txiv ntxawm Txhim los rau hauv tsev na. Ces kuv mloog mas kuv txiv ntxawm Txhim ncaws cov taws ntawd mas npaum nkaus li cov taws ntawd vau tag ho vaj tse nrov tig tig tog tog. Ces kuv mloog mloog ces kuv txiv ntxawm Txhim txawm qw tau ob peb suab hais tias pab lauj, tub nplias lauj, pab lauj, qhib qhov rooj lauj. Ces kuv thiaj li paub tseeb hais tias yog muaj dab tsi ua rau kuv txiv ntxawm Txhim lawm ces kuv mam li mus qhib qhov rooj. Ces thaum kuv mus qhib qhov rooj ntawd mas kuv yeej pom tug niag dub nciab tab sis mas koj pom tsis meej tsis tseeb na. Pom dub muaj zoog ploj ntais rau pem lawm, kuv txiv ntxawm Txhim cuam ya ncaws taw pem. Nws dub muaj zoog rau nrad lawm, kuv txiv ntxawm Txhim cuam ya ncaws taw nrad mas vij vij vog voog xwb lauj. Ces kuv ntshai heev ces kuv txawm ntsia ces ob tug sib ntaus sib ntaus ntawd mas ntshe yuav muaj txog li ntawm plaub tsib nas this. Ces niag yeej qaim qaim hli na, ntshe yog li ntawm uas 19 los yog 20 ntawd lawm ntag. Lub hli ces yeej tsis tau loj loj tab sis mas lub hli ces yeej nqig lawm tab sis mas yeej tsis tau me me thiab. Ces qaim qaim hli ces niag ntawd kuv tsis paub hais tias yog tib neeg los yog ua cas lauj. Ces tsuas pom kuv txiv ntxawm Txhim mas ntxeev hlo ntsaub nris rau tod sawv tsees, ntsaub nris rau nrad xwb ces kuv txiv ntxawm Txhim txawm los mus vuag tau ib tug taws luaj nkaus li ko txuas. Ces nphiv nphiv nphoov nphoov ces txawm rov qab nqis hav ntawm lub tsev kawm ntawv uas kuv txiv ntxawm Txhim wb nyob ntawd ces nqis hav qhov ntawd rau nrad lawm. Ces muab hais tias kuv yog ib tug me nyuam tub hnub nyoog 12 13 lub xyoos ces kuv yeej tau quaj, kuv yeej tau ntshai heev. Yus yeej tsa suab hlo quaj cuag li uas me nyuam yaus quaj ntag na. Ces thaum kuv txiv ntxawm Txhim no twb muab tus poj ntxoog no ntaus es twb rov qab sib caum khiav nce toj rov qab tuaj mus rau puag pem hauv zos lawm. Ces kuv mam li qw, kuv mam li quaj ces khub niam txiv nplog uas ua nais khu nyob rau tom ntej zog nkawd mam li hnov. Tos tej laus luag hais tias poj ntxoog txawj yees siv thiab poj ntxoog no txawj ua kom lwm leej lwm tus txhob hnov no tej zaum yeej muaj tiag. Thaum yus pom ntawd lawm yus yeej ntseeg tau hais tias yeej muaj li tej laus tau hais na. Vim rau qhov hais tias kuv txiv ntxawm Txhim los mus phov nrov npaum li ntawd ua cas kuv ho hnov xwb, cov nplog ntawd ho tsis hnov. Ces thaum kuv twb quaj, kuv twb qw, kuv twb nyiav ua nws hav yeem lug ntawd lawm ces khub niam txiv nplog mam hnov ces nkawd mam li xub sawv na. Nkawd sawv ces nkawd tuaj nug kuv ces kuv los kuj yog ib tug me nyuam tub Hmoob uas yeej tsis tshua txawj lus nplog pes tsawg thiab. Ho zoo rau qhov hais tias tus puab thawj uas nyob rau tom ntej mas txawj txawj lus Hmoob tas zog. Ces nkawd mam li qw ces tus puab thawj tom ntej zog mam li hnov ces nim no ob tug txiv neej ntawd mam li tuaj ces kuv hais tias muaj ib tug mas yog tus loj loj li kuv txiv ntxawm Txhim. Ces nkawd sib ntaus nkawd khiav qhov ntawd rau puag pem lawm na. Es peb yuav tau mus pab no ces thaum ntawd ces ob tug yeej tuaj ob tug lawm ntev loo os. Ces tsis paub hais tias kuv txiv ntxawm Txhim no mas xyov nws tuaj mus nws rau qhov twg lawm, tab sis kuv tsuas paub hais tias nws yeej keev tuaj mus tham hluas nkauj puag pem lub zos Hav Laj uas yog pem Maiv Nplias pem no xwb. Ces ob tug sib ntaus nce toj qhov ntawd rau pem lawm ces kuv txawm quaj txawm hais rau tus puab thawj hais tias, Ob, tij laug lauj, thov lauj, thov nej mus pab kuv txiv ntxawm, kuv txiv ntxawm ces nim no quaj quaj khiav qhov no puag pem lawm xwb mas, thov lauj, peb mus pab lauj. Thaum ntawd ces tus poj niam nplog ntawd mas tsis tuaj lawm, tab sis ob tug uas yog tus nplog thiab tus puab thawj ntawd ces txawm tau nrog kuv ces peb txawm tuaj mus. Ua cas peb tuaj qhov ntawd tuaj mus rau puag pem hauv zos pem no mas cov dev los yog cov aub nruab zej nruab zog ntawd mas yeej tsis hnov ib tug tom li na. Ces peb txawm tuaj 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 ces yeej khiav, yuav kom yus khiav ceev ceev mas yeej tsis khiav ceev tiam sis mas nim no yeej ceev nrooj tuaj mus. Ces kuv txiv ntxawm Txhim thiab tus poj ntxoog ntawm no mas ob tug twb sib ntaus tuaj mus txog rau pem hauv zos, dhau kiag ntawm lub zos uas peb tuaj mus nyob ntawd, ntshe yuav yog li ntawm ib lav kev pem toj no ntag lauj. Ces peb tuaj txog rau pem no ces ntshe ob tug twb sib ntaus qaug zog es poj ntxoog twb swb kuv txiv ntxawm lawm na, kuv txiv ntxawm nqa niag qws, tus qws ntawd mas tos kuv txiv ntxawm ho ntaus yeej no los ho zoo rau qhov hais tias kuv txiv ntxawm ces yog niag neeg uas yeej tub nkeeg tsawv thiab. Ces kuv txiv ntxawm wb mus txiav taws mas kuv hais tias kom mus txiav cov taws zoo no mas kuv txiv ntxawm mus txiav cov niag huab txhib xwb na. Ces ntshe kuv txiv ntxawm txawm vuag tau niag qws huab txhib ntawd ces tej laus hais tias ntaj huab txhib mas ntaus yeej dab no yeej muaj tiag. Ces kuv txiv ntxawm Txhim no txawm nqa tau niag qws huab txhib ntawd ces muab poj ntxoog phob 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 mas thaum peb tuaj mus txog rau ntawm qhov kuv txiv ntxawm Txhim nkawd nim no sib ntaus es nkawd twb tsum lawm na, niag poj ntxoog twb nyoo kuv txiv ntxawm lawm ces ob tug twb los mus zaum sib tham lawm na. Ces tus poj ntxoog ntawd twb los hais rau kuv txiv ntxawm Txhim hais tias, Ob, thov lauj, koj txhob ntaus kuv lawm, kuv swb lawm, es kuv mam li tsis los ua li cas rau koj lawm lauj. Nim no tos kuv ho los mus ntaus koj li no los koj tuaj ua saib tsis taus kuv, koj tuaj mus tsob quav rau kuv vaj kuv tsev, ces kuv thiaj li chim siab npau taws, kuv nyob tsis taus tsw kuv heev ces kuv thiaj li los tos kev ntaus koj. Ces thaum kuv thiab tus nais khu uas yog tus nplog nrog rau tus pov thawj peb mus txog ntawd mas peb tsis paub hais tias tus ntawd yog poj ntxoog. Kheev lam hais tias peb paub yog tus ntawd yog poj ntxoog es peb muab tus ntawd phob mas seb ho yog zoo li cas. Tab sis ob tug txawm tham plig plo plig plo ces peb mus txog ntua xwb ces xav hais tias yog ib tug kwv tij qhov twg tuaj pab kuv txiv ntxawm Txhim no na. Ces peb txawm qw zom zaws hais tias, Ob, nim no rau qhov twg lawm, dab tsi ntaus koj, dab tsi ua li cas rau koj? Ces kuv txiv ntxawm Txhim nkawd txawm tham, qhov nkawd sib tham ntawd mas nkawd txawm twb los mus sib zeem ua phooj ua ywg. Tus poj ntxoog twb swb lawm ces tus poj ntxoog twb los mus thov kuv txiv ntxawm Txhim ces thaum peb mus txog ntua ntawd ces kuv txiv ntxawm Txhim mas tsis yog cov neeg nyiam nyiam haus luam yeeb tab sis tus pov thawj thiab tus nais khu nplog ntawd mas nyiam nyiam haus luam yeeb na. Ua cas tus poj ntxoog ntawd mas yog ib tug poj ntxoog Hmoob. Nkawd txawm cia li hais rau ob tug nplog thiab tus pov thawj ntawd hais tias, Ob, neb puas muaj luam yeeb? Yog neb muaj luam yeeb no ces thov neb muab ib tug luam yeeb kuv haus soj. Ces peb twb mus nug tsis tau qhov meej qhov tseeb ces tus pov thawj txawm thau loo ib tug luam yeeb cev rau, xav qhuas ntshe tus ntawd yog tus tuaj pab kuv txiv ntxawm Txhim. Ces nws tau nkaus tus luam yeeb xwb ces nws txawm hais tias, Ob, li no na npawg, nim no wb sib tham li no es kuv mus lawm. Ces tus ntawd txawm sawb sim mus ces kuv txiv ntxawm Txhim no nws yeej tsis hais dab tsi, nws yeej tsis qhia rau peb hais tias tus ntawd yog poj ntxoog. Kheev lam hais tias thaum ntawd nws ho qhia rau yus hais tias tus ntawd yog poj ntxoog es peb muab phob seb pom tuag los li cas na. Ces tus ntawd txawm dub ruam rau pem lawm ces kuv txiv ntxawm Txhim txawm cia li sawv tsees qhov ntawd hais tias mus peb mus tsev. Ces peb twb tsis tau paub tias xyov yog dab tsi ua rau kuv txiv ntxawm Txhim ho zoo li ntawd ces peb cia li los mus tsev. Thaum peb los mus txog rau ntawm ntug zos kiag uas yog cov kwv tij Hmoob Yaj, cov Hmoob Muas thiab ob peb yig Hmoob Thoj Hmoob Vaj ntawd mas aub mam li ho tom. Aub mas tom sib huas hnyev ces yog tom peb ntag, tab sis mas thaum peb tuaj aub ho tsis tom, tsis muaj ib tug aub li. Ces peb sib pus sib pus los mus txog rau tim tsev nyob kawm ntawv tim no ces mam li los mus taws teeb los mus xyuas ces o, kuv txiv ntxawm tej caj npab tes taw, tej pob ntseg pob muag, tej ntawd ces qhov to los to tag, qhov doog los doog tag, nim no qhov o luaj qe qaib qe os los muaj na. Ces yog thaum uas kuv qhib qhov rooj es kuv txiv ntxawm lawv pheej ncaws pij pij paj paj ntaus ti ti toj toj ntawd ces yog kuv txiv ntxawm ntaus nrog poj ntxoog es poj ntxoog thiab kuv txiv ntxawm nkawd sib ntsuas zog es kuv txiv ntxawm ncaws raug cov taws na, ncaws raug cov uas ncej tsev es cov ncej, tus kaum ncej ntse ntse es ncaws raug ob peb teg los mus txiav. Cov roob hlaub cov ko taw ntawd mas to hmlo kiag rau hauv mas ntshav txiaj txev xwb lauj. Ces o, mam li los mus taws teeb los mus de pum tshis de ka la mas los mus qhwv los mus ntxuav. Ces los mus zaum sib tham ces o, sib nug sib nug ces kuv txiv ntxawm yeej tham tsis tau ib lo lus meej lus tseeb li na. Ces twb los so fws twb qhuav lawm twb nyob ntshe ze ze rau peb plaub caug nas this ntawd ces kuv txiv ntxawm mam li piav hais tias o, Tus uas ua li ntawd rau kuv txiv ntxawm mas yog poj ntxoog, tab sis yog ib tug poj ntxoog Hmoob. Ces tus tij laug Nplog thiab tus uas pub thawj ntawd thiaj li hais tias, Ua li no es poj ntxoog yog tus twg es koj tsis qhia peb muab qias seb zoo li cas? Kuv txiv ntxawm thiaj hais tias, Ua, poj ntxoog ces yog tus puas tas thov luam yeeb haus los mas. Ces ob tug Nplog uas yog tus pub thawj thiab tus Nplog ntawd txawm cem cem kuv txiv ntxawm hais tias, Tus ntawd yog poj ntxoog ua cas koj tsis qhia peb muab qias kom tuag? Kuv txiv ntxawm thiaj li hais tias, Au, luag yeej muaj luag txuj. Kuv ces yeej ntaus tsis raug li no, yeej tsis pom li, tsuas pom dub muag zoog pem, koj dhia txog pem ces nrov nphooj koj, tig loo rau nrad ces pom dub muag zoog nrad ces nrov nphooj koj xwb. Ces qhov kuv ntaus yeej es qhov kuv ntaus raug raug es nrov nphooj nrov nphooj nws mas yog thaum kuv los vuag tau tus qws, ces peb mam li muab tus qws los mus saib ces yog tus qws huab txhib. Ces yog li no ces peb sib zov sib zov hmo ntawd tawm kiag los mus rau hnub vas thiv ntawd ces o, kuv txiv ntxawm nti tsis taus li lawm lauj. Tej caj npab tes taw tej pob muag ntawd ces npaum nkaus li uas neeg sib ntaus es o tag doog tag, qhov muag xaws tas li na. Kuv thiaj li tau hais rau tus tij laug Nplog thiab tus pub thawj hais tias, O, thov neb, nim no qhov no rau puag pem peb lub zos mas deb heev, tab sis neb yog ob tug laus ces neb mus rau puag pem zos neb mus hais kuv niam kuv txiv lauj, mus hais kwv tij tuaj pab xyuas kuv tus txiv ntxawm no seb zoo li cas. Los ob tug ntawd tsis kam mus li thiab lauj. Ces ua ces o, kuv tau los puag nram tsev kawm ntawv los ces kuv los ib hnub los txog rau pem zos ces los qhia tag rau kuv txiv, los qhia tag rau niam ntxawm thiab peb hlob lawm. Ces thaum ntawd ces twb ho yuav tsaus ntuj ces o, yog muaj tsheb tuaj mas kuj tsis luaj twg tab sis tsis muaj tsheb. Ces ho zoo rau qhov hais tias peb hlob mas ho muaj ib lub niag tsheb kauj vab uas yog cov niag khoom nyiaj puj qub qub es muaj ib tug niag kav nyob rau hauv nruab nrab ntawd, cov ntawd mas yog khoom txiv neej xwb. Ces peb hlob thiaj li muaj lub tsheb kauj vab no ces peb hlob thiaj tias, Tsaus ntuj thiab ces kuv keej lus thij ces kuv mus tso. Nej nyob na, nej nyob tag kis nej mam tuaj, kuv mus xyuas nyaj yuav tsis ntshai. Ces kuv los piav me ntsis me ntsis hais tias yog poj ntxoog ntaus kuv txiv ntxawm txhim no ces tus txiv hlob ntawd tuaj hmo ntawd ces twb yog hnub vas cas ntawd peb mam li tuaj. Peb tuaj txog ces kuv txiv ntxawm txhim qhov muag xaws tag ces mam li tuaj nug qhov meej qhov tseeb na. Ces kuv txiv ntxawm txhim nws thiaj muab piav hais tias nws los mus tso quav li ntawd, poj ntxoog tsis txaus siab, poj ntxoog muab nws ntaus. Ces mam li nug los mus ces tus poj ntxoog ntawd lub npe hu ua Kaus no. Ces tom qab no peb mam li mus nug cov kwv tij Hmoob nyob rau pem lub zos Hav Lag hais tias ua cas lub kwj ha ntawd ho muaj ib tug poj ntxoog lub npe hu ua Kaus. Lawv mam li muab piav hais tias, o, yog Kaus ces yog lawv ib tug tub thaum ub uas nyob rau lub zos pem. Tus Kaus ntawd mas nws txiv lub npe hu ua Yawg Nkaj Tsawb no na. Ces tus Kaus Nkaj Tsawb no mas nws yeej muaj poj niam me nyuam ua neej qhuas ntxhias, nim no ua neej khov kho ntag. Tab sis qhov uas tus Kaus no tau los ploj los tuag rau ob lub kwj ha ntawd mas yog tus Kaus no mus deev mus twm. Ces yus kuj tsis paub qhov meej qhov tseeb, tsuas yog hnov cov Hmoob lawv muab tham me ntsis me ntsis, lawv twb tsis tau luag tham nrov, tsuas yog tham sib ntxhi xwb. Lawv hais tias tus Kaus Nkaj Tsawb ntawd tsis tsim txiaj ces nws mus deev mus twm ces lawv mus pom. Ces lawv txawm cia li muab lub npe hais tias Kaus deev mus twm, Kaus deev mus twm no ces Kaus txaj muag ces Kaus cia li nqa hlua tuaj mus dai hlua tuag rau ntawm qab ke ntawd ces txawm muaj tsob niag ntoo qaub loj loj nyob rau ntawd ces Kaus cia li nce mus saum ceg ntoo qaub ces muab hlua khi Kaus caj pas ces Kaus cia li tuag. Ces Kaus cia li ploj ntsiag to no na. Kaus ploj ntsiag to ces o, ploj ntev lauj. Ces thaum Kaus twb tuag es Kaus twb lwj, caj dab twb tu, nqaij twb poob los rau hauv av ces cov kwv tij lawv tuaj mus yug nyuj, yug twm txog rau ntawm lub kwj ha ntawd ces lawv mam li tuaj pom. Ces lawv cia li muab tus Kaus Nkaj Tsawb lub npe xyav hais tias qhov Kaus tuag no mas yog Kaus txaj muag rau teb rau chaw, Kaus deev mus twm es lawv mus pom es Kaus txaj muag Kaus thiaj tuag. Ces lawv cia li xyav qhov ntawd ces dhau qhov ntawd los mus ces ntshe lawv tsis muab ua dab ua qhua thiab, vim rau qhov tias niag yeej lwj kua lwj ntws si xwb ces lawv txawm cia li kav liam rau lub niag kwj ha ntawd ces cia li sawv ua xyem ua dab ces leej twg xyav txog Kaus lub npe hais tias Kaus deev mus twm los yog los txog ncua kev ntawd hais Kaus ces tus ntawd ces yeej tsis pom dab pom ntxoog, tus ntawd ces yeej raug Kaus ua poj ntxoog los muab ntaus. Ces ntshe yog peb tus txiv ntxawm Txhim no nws mus tham hluas nkauj ces nws mus tso quav ntawd ces ntshe Kaus tsis txaus siab Kaus thiaj los muab txiv ntxawm phob no na. Ces yus mam li paub hais tias o, ntshe yog muaj tiag li cov kwv tij lawv tau hais lauj. Ces yeej tsis tau luag yuav tuav lub npe uas yog Kaus Deev Maum Twm ntawd li. Ces twb tau yog peb hnub na, ces kuv txiv ntxawm Txhim ntawd ces ntsej muag caj npab tes taw o nkoos lam xwb ces mus tsis tau tsev thiab lauj. Yuav mus qhia ntawv los qhia tsis tau ces peb hnub rau tom qab ces mam li sawv tau nyuag dog dig ces peb mam li ho muab kuv txiv ntxawm ntawd pus coj los rau puag pem zos no coj los mus kho kho twb tau kiag ib hlis tej qhov nqaij tej pob ntseg pob muag ntawd mam li nqig tag. Ces dhau plaws qhov ntawd ces kuv txiv ntxawm cia li los mob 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 ib hnub yuag zus ib hnub yuag zus li na. Yuag yuag ces o, thaum no ces ua neeb ua yaig saib npaum cas los tsis zoo, kho npaum li cas los tsis zoo ces lub xyoo uas yog phaj yeeg thib ob ntawd ces kuv los yeej tsis tau tuaj mus kawm ntawv ho kuv txiv ntxawm Txhim no los cia li tsis tau tuaj mus qhia ntawv li lawm. Ces kuv txiv ntxawm Txhim mob ntev ntshe yog li ob lub hlis rau peb lub hlis es mob mob plaub hau sib tag plaub hau hle tag ntawd ces saib saib ces mam li hais tias o, ntshe yog nim no kuv txiv ntxawm tau ntaus poj ntxoog es kuv txiv ntxawm poob plig lawm. Mam li ua neeb ua yaig mus tsa ntsuj duab ntsuj plig ces kho qhov ntxiv qhov kho qhov ntxiv qhov ces ua ua ces kuv txiv ntxawm ntawd mam zoo. Thaum kuv txiv ntxawm zoo los mus ces kuv txiv ntxawm cia li tsis kam tuaj mus qhia ntawv li lawm lauj. Ces peb niam ntxawm ntawd thiaj li hais rau kuv txiv ntxawm hais tias, niag txiv neej yawg laus es yus tsis tsim txiaj, yus yog ib tug xib hwb qhia ntawv, yus tsis tuav yus lub meej mom, tsis tuav yus lub koob lub npe. Ib qho ob qho hais thaum twg mas khav yuav muab kuv ntaus yuav muab kuv nrauj, nyuam qhuav ntxim. Ua ib tug xib hwb qhia ntawv yus yuav tsum txim txiaj, npaj mus tham hluas nkauj nruab hnub hmo ntuj, yog hluas nkauj raug poj ntxoog ntaus li no, nyuam qhuav ntxim. Ces txij thaum ntawd los mus ces kuv txiv ntxawm Txhim ntawm no cia li nim no mus khiav ntaub ntawv nyuag dog nyuag dig los mus qhia nyob rau hauv peb lub zej lub zos, los mus txog rau thaum xyoo 2002 2003 ntawd ces kuv txiv ntxawm cia li tawm khu tsis kam ua khu li lawm. Ces yog li no kuv txiv ntxawm lub neej ces cia li tso tseg qhov tsis kam mus yos hluas nkauj, tsis kam mus ua hluas, tsis kam ua taw li lawm na. Ces peb ua tib neeg nyob tus neeg, tej laus luag hais tias hais npaum cas tsis mloog, ua ua txog kawg yus mus ntsib xaus mus ntsib teeb meem tag ces yus ris siab yog ris siab hlo. Thaum kuv txiv ntxawm no tseem ua xib hwb qhia ntawv tseem hluas, kuv tsis tau tuaj nrog kuv txiv ntxawm nyob ntawd mas kuv txiv ntxawm mas tham hluas nkauj tshaj plaws, lub neej mas muaj teeb meem tshaj plaws. Tab sis ua los mus tom qab no ces kuv txiv ntxawm Txhim no cia li ua ib tug neeg txim txiaj. Nim no yuav tawm mus nraum zoov mas tsis tau yog ob leeg peb leeg es tsaus ntuj tsis tau luag mus ces yeej yog coj me nyuam lauj, coob leej mus mas thiaj tau luag mus. Ces ntshe nws poob nthab qhov uas nws raug poj ntxoog muab ntaus ntawd ntshe nws zeem ris siab hlo. Ces txij thaum ntawd los mus ces kuv yeej tsis pom kuv txiv ntxawm no yuav nroo rau yus hais tias kom yus ua nws luag los yog ua nws khub mus tham hluas nkauj. Zoo li nws cia li ris siab hlo qhov ntawd lawm no na. Mas qhov kev tshwm sim no mas kuv yeej tau pom kiag ntawm kuv lub qhov muag yog tshwm sim raug rau kuv txiv ntxawm Txhim ntawm no wb lub neej wb tuaj mus ua nim no nais khu qhia ntawv, kuv tuaj nrog kuv txiv ntxawm no nyob. Kuv txiv ntxawm pheej mus tham tham tus hluas nkauj uas yog Maiv Nplias puag pem zos Hav Laj, ces raug poj ntxoog ntaus. Mas yuav hais txog rau tus poj ntxoog uas yog tus yawg uas deev Maum Twm ntawd mas yus kuj tsis paub meej paub tseeb lauj, tab sis cov Hmoob nyob ib cag puag ncig ntawd mas lawv yeej hais tias tus uas Kaus ntawm no ces yeej deev Maum Twm es thiaj li tuaj mus dai tuag, ces dai tuag ces lawv muab lub npe ntawd xyav ces ntshe nws cia li ciaj ua dab, nws txaj muag ces leej twg tuav nws lub npe ces nws cia li ua dab los muab tus ntawd ntaus. Ces yog kuv txiv ntxawm no los mus tso quav rau qhov ntawd es thiaj li raug poj ntxoog ntaus no na. Zaj no mas yog tshwm sim rau kuv txiv ntxawm wb thaum ntawd mas yog xyoo 97 98, nyuam qhuav yog 98 lub ib hlis ob hlis ntawd los mus. Mas zaj no yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus na, yog tshwm sim rau kuv txiv ntxawm wb lub neej kiag. Es yog li no ib tsoom mloog sawv daws nyob li zaj kev tshwm sim los yog qhov teeb meem uas tus tij laug Txooj Npliam nyob rau sab Xeev Khuam nws tau muab piav tuaj kuv muab tham coj los xaus tseg li no. Es qhov twg kuv ho tham tau tsis meej tsis tseeb, tham yuam kev rhuav li cas los nej tsoom mloog sawv daws nej kuj ho zam lub txim pub, los yog tus tswv ntawm zaj dab neeg nws tau muab tuaj, thaum koj hnov txog koj kuj ho zam txim pub thiab. Tsis tag li los kuj ho ua koj tsaug ntau ntau qhov koj tau muab koj zaj kev tshwm sim tuaj rau kuv piav na. Es yog li no peb mloog zaj no muaj qhov zoo los kuj ho cais khaws coj mus ua kev paub kev kawm thiab tshwj xeeb yog peb cov txiv tsev los yog peb cov txiv neej na. muaj poj muaj sev lawm kuj ho txhob yos yos hluas nkauj, txhob tham tham hluas nkauj thiab. Ib tsam yuav mus yos hluas nkauj ces ub thaum no yuav mus raug cov teeb meem zoo li tus uas txiv ntxawm Txhim no na. Zaj no yog ib zaj tus npawg los yog tus tij laug no muab piav tuaj, nws kuj hais tias yog raug kiag rau nws lub neej es kuv muab tham los xaus tseg li no. Es peb mam li ho sib ntsib nyob rau lwm zaj lwm lub caij nyoog, es sawv daws nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.